geuflar-euq khawf yasiq, saqlaq khawf yasiq lar-eu mirnae, ngaqdeuq saqlaq-aer yamr nya maqawr lawq. Aerlawr khawf gardawq taq naeq laf lawr lawq. Ciqcur tsov ngaeq jav-eu aryamq, yawqgar gar tsanr gar yamq paq keuvlar. Yawshaef byaq-euq aqdui mawrnar, Yeqsur nae le aryamq noeqmawr nya. Haleluya, Miqyaer-anr jaceuq, kakhof ghaq Yeqsur Kali iqbax gharduq, mirtsaq khoertav yadaef le. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq, kakhof ghaq Eqmaqnoeqlav daefle. Tsawrganq-anr tsawrhaq deuq lar-awr, murlar shuir saerlaf sawr damq nae mae. Haleluya, Miqyaer-anr jaceuq, kakhof ghaq Yeqsur Kali iqbax gharduq, mirtsaq khoertav yadaef le. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawr iqbax lafkhoer buq-ir mawrnar, Haleluya, Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof-aq Yeqsur Kali iqbaxzaq gharduq, mirtsaq khoertav yadaef le. Mirtsaq khoertav yadaef le. Haleluya. Nyaqle mir lafkhoer tiqpov teu naeq sher. Kurkawq nae lar mae. Guiqlanq huiq mir-aq, saqlaq sur-eu guiqlanq huiqma lawr, ngamaf guiqlanq bif jan-awq Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Oekeuv taq-anr jawr-eu iqnyir deuq-aq tawv guiqlanq huiq mir-a lawr. Ngamaf har kur lof-aer oekeuv taq mir-a lawr. Ngamaf guiqlanq maqbif nya-awq Miqyaer guiqlanq bif taef-a yawqghaq navluf lawr. Jawrshar dov nuisar of-eu guiqlanq Miqyaer bifnaeq nya mae lawr. Aerkhawf ni-aq nymr tiqghaq taef caev of le. Zaq bawq nae ghawq nyoer janr taq kuir maqkuir-awq tiq ghaq lof-aer dzaqtaf-aer hawq tiqpar dzaqtaf nae tiq ghaq lof ghawqma lawr nyir lof. Ghawqmyani aqpar-aer ngaeqnya mir-a nga. Oekeuv taq-eu iqnyir deuq-anr bae guiqlanq huiqma jer-a lawr. Mar nae tiqkawv lof-aer bui taf-awr dzaqtaf-awr nae ghawqkar-eu laer aer mir-a lawr. Ngar mae. Khoerngae nar-aq yawf ngar khawf tiqdawq aer-eu mae. Lawrcif geuf-aer jawr ngae-aq khawqjeq khof-eu maqaer, dawq ngaeq ghae maqaer, ngar taef mrluf ma nawq laer aer-a lawr. Aerkhawf ni heugar Sanqpaq Yeqsur hageuf lar nya laer-aq, aqcir cif beuq-ir lof dur nya le laer, aqcir maqdov lar coer nya laer aer-a. Aerkhawf ni ghawqmyanr maqgar tanqdov laf mae laer jan ma-a lawr. Haleluya. Guiqlanq huiq. Yawqghaq nav oekeuv-awr nymr hawq tiqkawv lof dzaq ma lawr. Ngaqbur jir kaqsar par bidzaq lar-aer jae lawr. Aqyawf jir ni-eu ngamaf nymr-anr geufler ngaq nae aqyawf nar huba nae Kalizaq nae huiqler mae. Damq-eu siqnya ngaqbur-awr lawr. Aqjeq mirnae damq siqnya laer nga laer nar-aq, aqyawf-aq Kalizaq geuf-aer nae Yeqsur jan-eu mirnae damq siqnya. Damq jeq laer nar damq naeq mae lawr. Nymr teugar seqlaq teugar seqlaq seq ghawq tiq ghaq geur nae bafnaeq lar mae lawr. Aqyawf Christmas janr nae bafnaeq lar ma laer aertaq lawr. Aqyawf lawr-e. Khoermirnae nae yawqghaq nav khoertav guiqlanq ma lawr. Kuir maqkuir-awq nymr kaqsar ghawqdzaq ghawqdzaq ma lawr. Nawmaf uqtser yawkawr nar-awq gar baftaq ler-awr lawr. Awq gar lafkhoer baftaq ler nar-aq maqbyov-ir baq lawr kuvlawr bae baf ur taq ler nar. Khoermirnae nae yawqghaq nav hawq dzaqdzaq nae mr-ar tiq ghaq taq ur ler de. Nyir nor, laftav deuq aryaq gui ya-anr laer laf-eu deuq, guiqdawq deuq aryaq gui ya-anr laer aqduimaf tiqkawv lof-aer heulof-aer lavtsaq nar yawqghaq nav tsaq mir lawr, yawqghaq nav bi mawf taef laer jan ma lawr. Ghawqmya taef ma lawr guiqlanq ma. Yeqsur Kali daefle-eu khoer-aq, ngaq gharduq mae laer ngar siqduq nya baqda mirnae, Yeqsur Kali ghaq maqdaefle-awr nawr iqnan ngar gar jawrlawr maqsiq. Aqjeq mirnae nar, yawqha yawdaef daef-eu luq-ir saer-ir jeq, yawcawv jeq, yawmaqmuiq-eu lafkhoer aqdui-aq mirtsaq khoertav luq-ir saer-ir-eu lafkhoer daefluf-eu baqda mirnae, tsawrhaq cawv-ir-eu jeq-anr ghawqmya garkawv garma ghawqmya kanrdanr nae, naqliq tiq navtiq taef-aer hawq cawv-ir nya-awr shir nya-eu aryamq lafkhoer aqdui-aq daefluf-eu mae. Aerkhawf Yeqsur Kali ghaq ngaq gharduq daefle-eu mae laer ngar siqduq nya baqda mirnae, iqnan yadaef-awr yajawr yashir-eu khawf, nuikhanr shir nya nar ngaq-anr arlawq. Aqjeq mirnae nar Yeqsur Kali ghaq siqduq nya baqda mirnae, teumirnae nawmaf nae lafsawq laeqhmq taq gar haw nar, zaw-aer toev muiq taq nga. Nyirshawq-a ngaqli-anr toevnaeq-ir ma nga. Kawqkawq ma toevnaeq nya arlawr, ngaqli laqkhaq caer laer-a. Kawqkawq ma toevnaeq-aer lafkhoer paw aqjeq dawq-anr taq maqsiq, arpoeq teu nar maqkhav yar 30 baf arpoeq taef-a. Aerkhawf kawqkawq ma toevnaeq ngaqli laqkhaq caer-a le baftaq nya aqcawq taf nae huiqdzaeq nga laer-awr, ngaq-anr noeqkhoer nae ba tov ghae nya. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, lafkhoer paw jav-eu lafsawq-anr hmq mae aqyuif aqnyir deuq-awr, lafnyir pyawq-awr maqnga, lafnyir paw maqnga. Lafnyir paw arhuiq huiq-awr kawq arnav muiq-awq ni lafkhoer paw yawf ngaef nar tiqjeq gardanr maqtsoeq ya. Dawrdoer-ni iqnan Yeqsur Kali nawq ngaq nuima lafkhoer daefle-awr daefdov lar-eu nar, muiqdzaeq dzaeq-eu mae. Lafnyir paw taef-aer maqngeur, lafnyir paw arnav janr ngae taq maeqtsoeq arnav dmq cav taq-awr Santa Claus maqngeur nar bif-eu ghawqmya jeq arnav janr ngae taq nae aqjox janr khavlef hawq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Yeqsur Kali lafkhoer paw maqjawr nar, yawnyir nymr lof ghaq bifnaeq-a.